Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Februari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moge ze kucíc gorér kamiyab óibo buli, añárar ekkán bafar antasor mazé morot dehín ó bekar. Musolman baade kuffar ziín asé, iín moille de bekar de bekar. Éçe uore zaiyóre ziín hodún bola zuri morot de, iín aró bekar. Rem rem mazé sairgán peline maijjé en hoór. Sairgán peline dase maijjé, itará zaiyóre gáñthi ekkánoré dase kobza gorí gorí adot óiye dua. Ekkán cóor de aijjó honó loi faijjé de héndilla nái. Ekkán, ekkán. Tará boyan goitté ki hoór? Hoó de añára takriban eddúror mazé 11 wán, 12 wán cóor añára loi félaiyi, ar gúnor mazé larái nái. Musolman zettór nái, héçe larái nái. Añára 11 wán cóor loi félaiyi, en hoór itará. 75% hókum añára soler, en hoór itará. Tóile itará ekkán cóor zodi loi faittó, endilla loi nofaré. Duniya ola ókkole fol banar de, iín hodún fol tuille de. Bekkún midiya milaiyóre fol tuille de. Yián tuáñra buzó. Fol tulile ki óde yián tuáñra yián buzó. Iín bekkún midiya milaiyóre BBC yó tará marer en hoódduwa. Toi taráre helicopter loi marer en hoódde yián to hoddin age Bangale report goijjé, interview goijjé, Thua Mara Naingottí. Ar dase BBC interview goijjé, Thua Mara Naingottí, VOA interview goijjé, Thua Mara Naingottí. Aró héndilla butor gua bout supporter ókkole dase midiya solar. Aham hóbor banar. Tóile cis yiánoré buzí so. Itará aijjó ekkán cóor loi faijjé en hoóde yiánor mazé itará, itarar hókum kayem goré, itarar hoto kiccú goré. Kiyá? Añára Bormar mazé bicí bagi ókkole kayem goríyoré bicí dhoilla bodhoilla goijjé de añára dekkí. Bormar mazé kayem goijjé en hoódde óile Wa ókkol. Ware Cinaye bicí support diyé, Cainattú ítara ehón helicopter uddá kiniyóre tará estemal gorér. Te Cinaye bicí support diyé hísabe ítara Wa ókkole de asé, beggúnor fisé, mazé mazé mikká gorí, fisóttu mikká goríyoré, part bañdí, age azad gorí félaiye ítara. Azad goijjé mani Bormaye éilla yokkán dahát de. Ín sailé deri no lage. Bongolor tole tók eçe betonó diya no foré, dóile zagó asé, dóile tók hona bano kene ekdin hazot golibo ítara, ín ekdin hazot mazé aibo. Toi ítarare Mogore fol banai de, ín hodún fol toiyar goijjé de. Militariye ítarare dile eéñte diyo ói zaitoi. Ítarare dile eéñte diyo ói zagói. Zaga yíanore girani banadde, birani banadde, zaga yíanore girani, girani hoódde ocánti banadde. Zaga yíanore. Hítara tarar deki Mogor doñr doñr ziín buzóiya ókkol asé, Mog fúrai giyói de ín ítara hoói faijje. Mog mani fúrai giyói de, hín ítara hoói faijje. Mogor buzóiya ziín asé ín, yong ókkol ziín asé ín de josh mein hosh kho baitha hai, mani juwan ziín asé íne josh or mazé húñc hárai félaiye ítara. Juwanir mazé ítara ki saá de añárar gín ó goijjíl to, 94 mazé, 96 mazé añárar maincé óinla no goré né, ki sai, hoó de añára decót zaiyum, azad goijjum, en goijjum, en goijjum, bout, bout uggúa no saá né, saáiye soler. Híinoré uitará hái diyé. Moloi Siddikur Rahman tarare, aró oinno oinno endilla ziín asé, ínoré tará hái diyé. Ziín jus ola ókkol accíl, ítarare óre loi zai diyóre, hambang gorí diyé. Ba, murit bazai maijjé. Akke yián hoito saidde ki, jowan ókkol joc me hóc herai felaiyóre, tuáñra nangor sáñt der ite. Sáñt der buli yián no. Tuñí yián hoi no faribá, yián zodi azad óiye. Ekkán cóor zodi azad óiye en hoito, há, azad óiye haré hoó de. Mondu azad óiye né, tuáñra Mondur maincé báfiso. Busidong azad óiye né, tuáñra Busidongor maincé báfito. Fattirkilla azad óiye né, Fattirkillar maincé báfiso. Aikkaf azad óiye né, Aikkafor maincé báfiso. Buzá zaibo de. Há, accá, bada ma ókkole de beci kissú goré. Hóram maincé beci kissú goré. Zar zar elakare tete báfiyóre só azad honnán óiye de. Hon cóorgán azad goijjé. Hé elakar maincótte fusár gorí só. Hé elakar maincótte fusár gorí só. Sai, añára Mondur mazé táki. Ehón ehón Mondur mazé así. Masalan, Mondu azad óito buliyóre, ziyólor mazé hodún manúic asé, ítara gín thani nelai felai no felaito, foila cúrut sual. Ó ki no? Rasta boiça sekkuc wagaira wagaira en ten ham tam, zedún asé, ín bekkún Mogor no óito. Ó ki no? Ar de asé ki nam hoó, Musolmanore etone asé de híinotte hári suri loiyóre Bangladec dura no dito, noóile baijja maijja furai no felaito, furat turat diyóre. Dito na? Tui azad óiye hoó de yián hoçé? Tuáñra zará beci lekí furi zano, ítara de, ódode, duniyait hodún manúic asé de, BBC ola, media ola ar izaate. Media olar hóbor battiri fúniyóre, añárar Rohingya buddiman asé de híin fal der de. Media olar hóbor battiri fúni. Demakot mazé yián ógolo tuñí. Sai, hon cóorgán azad goijjé sino de eçé. Musolman asé de hokkán cóor asé to. Mamra, Fattirkilla, Cokto, Copru, Mribung, Sanda, iniri akku kissú kissú de, auzubillahi minash shaitanir rajim. Funar jongote tura fura asé, Aikkaf, ar de asé Mongdu, Busidong, Rasidong. E hokkán cóor asé in. Mane, hokkán cóor asé, inor bútore e hon cóorgán ítara loi félaiye de hotá yián. Tóile tuñí buzí faittá de ki, ítara kissú loiye, ítara gorér, iín ham gorér. Ói no fare de hotá, ói no fare de ham. Kiyá? Gura decór mazé larái soler de, héndilla soler. Solar táikke, soler bas. Eçé, en no de ki, folana zaga añára azad gorí félaiyi, en hoó de óile zaga yíanor thíkana dóri hoó, Mogó 70%, 80% tará hókumot solar. Gaño me yar cóorot mazé de. Murar mazé tui mura agagura, tor Arkanor zobinor ma mura asé, mura bekkínor ma tui hókum sola goijjé na. Zongolor mazé goru toru solar de, ítarare Ingrizi, inde zindigi bosór, Bormaye hókumot no gorer de zaga beci no, añára eçé Fansi, Mugru, wagaira wagaira zaga asé de ín. Beinna lota, zuhurot toman za fore, 1 gonta anik gari loi dargua haça fore, kintu 1 gonta baade abbaró aá cúru gora fore, raite dine ek kef aá cúru gora fore. Te héndilla ettu dure zaga hínot bag balluk mura baade kiccú nai, héçe hókumot gor goijjé na tui? Gor goijjé na? Mugurur mazé, Fansir mazé. Keén hoó? Te yián tu daibolla ódode bouçar somoi gorí dóijjai de. E bagi, ze honó uggúa bagi, bordarot táke duwa. Daibolla, ókulte loraile ekule, ekulte loraile ekule. Inor cánti nai. Ítara nize ocántit, tuáñrare Rohingya ókkol, tuáñrare honódin cánti aní di no faribó. Nize ocántit. Mane, ar tuáñra Allar uore ze kisimor acá no goró, Allar uore ze kisimor, ó bái, en ókkol moot óibo. Allare mano, moot óibo. Allar hákamore, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikare azmo, zindigir bútore cánti aibo. Yíanore no dhoro, sinta no goró, dine dinbór miliyóre, 1 minit, 5 minit, nomaz fora fore de yían no foror. E bagiye dec azad gorí félaiye buli hoi, Paltu, Keppandu, Coppandu, Mappandu, Kappandu zedún asé, iín bekkúne telibíconot boói boóiyoré hoór buli tuáñra iínoré biccác gorór, híin ói buli buzór, nizor ahám ciz ziyán asé yíanoré tuáñra eri di felór, akser manúic. Akser manúic. Allah rahámot gorók. Bekkúnoré kucíc goró, Allar ahákamoré fura gorí, din modin soliyoré, decór uzu kiyólla aibólla. Tuñí tuáñr zindigitó cánti faiba, mori baadó cánti faiba. Tuáñr plan programe tuñí moronor baadó ham goríbo koume yíanor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.